Tarik thāda kathumli khapang lei jila. Awui interest kaji. Thāda shipai sālaga nongmeichingla tolop zāra kajiwui interest na. Chithālaga, a hi kachangchangda shipai khapang vāhai. Khapang vāhailaga maunglākthu. Chieina zingkum akhawui thili ung chieina arambingna wondering chālaga a ungrā lei chieina wondering chālaga aramli shipai akha leira da, ayarli pam akha leira da. Wondering chālaga, laa sālaga, sakchangda, thāda. Gate chili awui khurli ngaraikhui chieina, awui matakhak haina. Chieina awui ngasotnao chānaobingna kachambing chi shoklaga, "Au! Ai, shipai sāmaringphālei nava," da shonghan chieina. Da yangna, "Kachu shipai mi jail zangla ung." Awui achon tang certificate duplicate semkhuila vā chieina shipaiwui chi kaji tukhui kahai. Kha arambingna shipai zangmei da. Zingkum akha maunglākthu chieina shipai vāhaina da pamda. Awui jail li pamda khalei. Ringphai, ringphai. Thāda chithāla da shokkap jila, da ram hi da ringphākhavai va ichao hi da leisāra jila ringphāpā chang. Ithum hi, Tangkhulnao arui hi nara, Tangkhulnaoli chang, naramnao kaikhali hāngluishit jiakha, hi naramwui khongnarong hi, o hi hāngluishit jiakha, chipi pamma jidura te. Pamei, pamei. Hānglei chang. Khongnarong chang, lunggui kahak khaleiwui chang, chang. Thāda hikathāwui chikhur ta, chikhur pam kathāwui chang, thāda corner kakui tangkhamang khalei chang, chipi hi ithum Tangkhulnaona chipam kānkahai te. Kachangkhat mapam jina athumva. Kha iramwui khongnarong chili pammei, iramwui lunggui khur chili pammei, iramwui ngayi chili pammei te. Chieina shepshiva khangchi khangcham leila athum explore sāsā akhur akhai leida. Tangkhulva khongnarongnao teokha angayungnao thāda teokha hai te. Takanlo kaji kachir pamda sāda. Khangchi hi. Chieina ithumna chipam chi, chipili shimpam yaoshang pamda. Chieina mipā hi thāda tālaga chikhur tāmakānki ji. Chikhurla kachamna, katharla maninglu ji, achā awui yibing. Kha chikhurna jihaoda awui ningli, thāda chipi pamphunga compulsory hi thāda. Pamphunga ji awui ningli da. Awui matākān khangai ji, kha matākān kha a shim matāpaimada. Thāda wukhanang maleina yanglaga. Kachong eina tam rāngphitni khala kajiwui ning hi thāda laga thāda maisai eina tāni. He chong eina rāngphitni, he chong eina rāngphitni. Ning sālai tā. Lak tā jiva. Awui kula shat. Chili, shongfa chili khangavāt leisāda. Phew! Tā nai shangkhai da. Tā ara jiva ya. Aphei chi thuikārka chi awui slipper chi khākahai da chiwui, ngalei pa khangkhui chi, pet da, zokalaga, akhongli pet da kānhai. Chipina rāsingkhui kahaina da, ah! Awui ningli chipi vang nung lei da. Kachong eina rāsingkhui ningli kajiwui ya. Da ithum apam hi. Operation ne jira, ithum apam katongkha hi chipili chipam sārai da. Chipi da ramwui khongnarongli pammei. Yo, shingkapwui khongnarong chi, khanini kapam chi. Aramnaoli ngahān chi, chipi mati kapam. Chila family eina, joint family. Joint family. Chipina shinaola zang. Kachangkhatta Bible li chipina shinao malei jite. Kha naoshinao azak sākhui. Yang, kha chi naoshinao malei jila. Laga, achon television rāhān chi, mipā chi kazā parlāk kahai dala. Doctor li yanglala khi sāla, awui kazā chi khipākhana matheira tu chi. Visionary li vāngahān chieina, seihā sālaga chi. Aya. Nawui kazā chi sākahai da, kathāhaole. Ngahong kharar sākaphāli kazatli, nana chipina shanao phazā sāli vāngashuisanglo mo. Mikumona khipāna chipina shanao phazā da lei kaji, ngahongli phazā da khipāna theida lei kaji. Then ana vang, thāda sākaphāna sāda li vāngashui ji. Chipina shanao phazā kasā khongphei vāngashuisang. Then chipi shim lungvātnai da ali kazat. Attack sāda chi kazā pam. Ithum hi arui hi, ayarli zat karam thingthā sāphānaobing naramla hānglo. Vākhala ngahombingla ayar vāki ji, chipibing khikha i hili vāsāokai. Information chi khami darkar sāda. Ne, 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 hi shaopailo. Yang. Acham theilaga thāda kha samlo, laga clear sālo. Imi kava, ashi phazā sā, ashi worship sā sā thāli. Nguida sāshokpai pai jila. Then hikathā maningserka. Ithumwuili kashoida. Thāda Tangkhulnaobing hi, any hāngne. Thāda, ithum hikathā pa maningser, kathāna kathi kharing pai pamra. Nam, Church wui khikha, memory stone li khikha li, athum founder bing chi number 1, 2, 3 da kapida hi. Church phākashokbing rākhuili, rāphākashokbing athum rāsemkakharum chi, aming chi akha khani kathum, da 1, 2, 3 da chi. Khangateiteiwui aming chi ashāvā long khikha aming chi 1, 2, 3 zanghailaga ishāvāwui aming chi 4, 5 vāli zatda. Kathā jikhala da nathumva 5 da sang ji hi. 1, 2, 3 share kathā nana latungli kāngai da pamda pam. Chieina achungda meeting sā Tangkhulnao leadership training Vareshiwui. Leadership training li, je, kathānabingwui training da hi, kathāna kathāda sāra khala ji. Chieina kathāna leadership training jihaida Tangkhulva leaders bing mang rādaida servant bing matamda chāla phummi phai makhui. Yo, leader bing mang sāhaida da chā phum mathingla. Anaobing china da phumlungra jihaida kathānabing chi da phum phumla, chāla mangla phumli jihaola. Arui ithumwui thot hi, ithumwui lungli katam kashi hila, iwui, arui iram jihaola, New Canaan jihaola. New Canaan ina area chili phaninglaga area chili ithum rambingla. Khisāda New Canaan wui eina kathembing hi mashokthuakhala. Da, akhava mashokthuakhala da pāda khalei. Lamlaina hiyākha shok, Chadongna hiyākha shok, iramna hiyākha shok, Sinakeithei na hiyākha shok da, pāla issue area hi pāsangrokda khaleina da. Chieina, chiwui malung khangkatung, akhava kathem shokwui, malung katung ngarok kahai hi. Avāva china, anao hi kathātharmei. Kha ali themngasakngaina kahai. Chieina school thangkavā hi. Anao school huihaipai shine da ana vātmeida vākahai. Ana thanvāki shine. Da, anao hani vāki da. Kha anao school huihaipai shine da apāna rida kha. Malung khakatung hi, chā khakatung da pamda lei. Arui ithumwuili, naramli kathāda leilem themna kha iramwui kathem hi tarā mashokthuki da. Chieina achungda ningkhangatei program sāsākahaina. Kachikathā khikha, Varena mamayākhangai khikha leikha da, chieina na, ara iram hi, thāda teomeithui kajiliva, SDO lapai da phaningda lei ara, shurada lei. Chieina, achungda ina, khuakli vā. Vā chieina, naram hi, naramwui black top va hi eina sā, khavāt full mo jang sā. Ara chieina haophokla sā, ara chi da, mahamrangdala. Rāhamki kajibingli kha hānglu. Ina chon khuakli vā chi ham hungsā jine. Kha koilas chi ngavāna ao. Kaham chi. Ngavāna haida, harkor thāda hamhaida, harkor kathā chili khona phat namkhai shok kashok mo. Chieina kho pil makhuiranglaga, kho chi namkhai shokhaiakha pil mashokpaimei jihaida, koilas mavāranglakha khori kapamsā chi. Ta koilas gamli khori kakap hi, Tangkhulli theimei. Iramla kaphaire. Ha? Iramla kaphaire. Naramla kapla? Koilas ta kahi zatkhanā lamo ishiwui Tangkhulwui. Chieina ithum hithā okthuirukla koi khori kapki kaji hithāda, hili shong, ithumwui luili kakap kap, ngateitei koilasli kap kap, mi zatkavaili kathei, ithum han lingshai kavaili kathei. Thāda ari arai uchat ma, arava khareli, ithum hi, iwui hi, ithum har makazanga. Thingnā rāhāne. Da hāngda lamnimla. Arava har kazang shaina lihaoda, ara kamchong shongda kava, thao kachuk kaji hangkam ji, iwui hi har kazang da khuilu. Ara chithā atam zatna kahai da. Da akwa ka, i chieina chon thangvā yanglaga, athumwui black top sāki sālaga, ina chithā chila khayun ni khe. Naram hi, second round pa hi, ari makapsālu khori. Khori kapaina mi thik sāzak haide. Aja hi, nathumli, thāda, chapngaiye. Thāda ara, thāda. Shitkasangbing mang chāyangngai. Kapang atam rākahaina ithum hi. Chieina ara inala khi hāngra thāda, nathumli, ithumla ara, yaronao sāda rākhanganing hi, naramli rākhanganing hi, achina khanao sālupai. Ra zingkum lei tāpam sālu. Ajakumna sālupai. Yang, tui hi phap tālu. Yang, akhama ili, Ipāna lapai kaji wine tui zatda lei ko hi chang. Chieina akham achikumna khanao sālapai, iva vision li lāk eina achāwui ina mahāngla, atam makhalei athishurda, aming hila thāda naongarāva aming hila thāda phokmanlaga rākahaina da. Chieina ishinao khararli amai train hora da ina. Yang? Kaja Tangkhul kathem khangam chui, kharei puihaomo. Kha ithumla chithāva naongarāli mazangngasakngai leila. Chieina kachuiva leingasakphungra, kathemva leingasakphungra, khangam kharei leingasakphungra jihaoda. Themchui, pemchui, ningthem kajiwui pāmingla. Amai train. Amai train hi hikathāna da. Chieina kachui. Yang chotlāk kahai thāda yangla makhui akhong kakhanang. Chithā nao akha pharākhuira da khararpāli amai train. Chieina ishi pāwui nina train, train. Da hi, o thāda khangarān sāser kahaina, chieina ara kala iwui shakazā hi November 3. Shakazā pamna Chatongwui church tara ringphungkahai chi. Tangkhulli rimeikapta tara lungli shakazā. Hi ina sāhaoki. Chieina ili shakazā miki kaji yarui katonga hi naramla rā, aramla rā, rā jiakha mi saikoraliva oxygen na mangarinramra. Chieina administrator pā kala ishi pāwui iniva oxygen phunglaga zanghaora. Yarui rākhayangbingva yarli oxygen shākahai mira. Chi ngatakta phunglaga zangyangmara. Chieina hiwui card yaoki kaji hi. Khongnang ana. Khongnang ana thing tharā makavai lei. Arui arui hi khongnang ana hi, hi kahahak chi, tarali leida lei. Akhama chi tarawui eina pārkahai eina khuishoklaga, akharmang taikahai chili, sinā lupā sāeina kapilaga card shoki. Se. Chieina kachikathāna, masamphangmara da kashila masālu, aja ngayā hi thāda, chakmai theikahaibing ithum, apam chili kongphei chili ithum kazipsersa. Church lam sāzamra. Kongphei chili. Ishi pāvula thaklāk ngarāsāra. Kachang hai chili yen thuma. Achonthang shingtali, shingkap shingta shong chi sākāphā chi. Sākāphā chi, sā chi leikapai da shingtanaobingna, sā lei, sā lei da, ishi shangnao thikli ho chili. Chieina sā phāsangmiki, phāsangmiki da hāng chieina. Shingtali kathum thangvang sākāphā chi. Kathum thang kāpamlaga, tal shai shailaga phung. Sā akhala makhalei. Cheo, kaja akhala makasā. Chieina kathā jiakha sā leikapai jilaga da, ngaknālaga, ngathor shong chi kazing thang chieina, thāda thuipamlaga, chi shong chi nongmei shingla yaothuida jiva. Chao akha, sakchangda phone sāla pamsā. Ara sābingla phone singser jimo. Chaopa china, chao avu, phone singlaga, aching shong talo mirimda lei. Angnam khuikahaina ina athum. Athum phone eina phaolo pamda. Chieina, oh, hilo mo. Hiwui ithum hi sā makhuila mo, athum phone singrok sāi shong katā kakā kasā hi, sā hili zatda lei, chilila, kali zatda lei, ara ithum sā khuida khalei hi, sā khakabik bik thide. Sā khangateibing phone sārākha chili sā rim, mirimda lei, chieina chiwui eina shokhaolo, chili makāntālo, khanuk shong chi kuitāhaolo, kachikathā kahāngdala. Kha sā zikre, langsobingna, kali zatda lei khala, tui kachang hāngki da hāngkava, shimli pamda khalei chila. Ai, ara, atungtang shong zatda lei ya. Chieina, tui akachang mahāngda, aja kha atungtang shong zatda leila. Atungtang shong zatda lei da kapik chieina shongpa kapthat kahai da. Da sā mangkhamu, sā khakapik kakhangbing thim. Ara shingai de, sā kaphā hi, shingai. Chi upai maleimada chi kongra chi, akhamang thā chi kongra thā chiva. Nayong mati. Amai church shi tara. Da iya nayong amai church shi khai, matheilāk masei da, da mulai pam chi, sunscreen katei sāsā. Nayong sunscreen katei. Amai church shi eina, Lotus wui sunscreen. Da kathā haila kaji, amai, nayongbingna hāngda lei. Khareliva ithumna thāda, thingrong hiya leoda tamang tingai pamda ithum. Khikha khi masāsāmana. Ara Tangkhulnaobingna thingla sātekni sāra da thing hap UV ray hi chakshilāk eina ara ma direct sunlight hi rākapla. Sunscreen chi karam thingla masāpai thulaga ya da. Nayong kateokha style kasā thāda. Chili nayong themreklāk kahaibingva kuirong rongla zalui jin da ya. Tara Tangkhulna thāda ramthingla khikhala sākhayang, sākhayang mi sāra da nayong eina da sābi eina da sunscreen singlaga thāda okthui rukle. Adang hi zanglaga naram hi zangkānlaga hi makānlung kānlaga. Thāda naramli zingkum 500 kakahai thingrong akhala matheila thāda tāthei ji theilaga. Nayong sunscreen te ji hilāk te. Ji phungkhui te. Da aja hithāda naramna khikha masākatheiya khangazanna narao i kathālila. Aming eina dala khikhala kaji mahopai kaji. Chili, naramwui tui khamataiya stage. Mi tāzangkahai apam hili. Nana horam, naramna leishida horamilaga. Hithāda aja nganingkakhui samkaphang hiwui vang. Ningkashi hāngkhavai malei. Kala ithum hi aja ngayā hi kumthar hi eina ngasoda. Nothākahaiya kachama mirin chi, nothā sārailaga, rārāda khalei zingkum kathar hili horchapda ringvāsa kaji hi. Hi hāngngai. Mi kayākhana kachama mirin nothāhailaga kachama horchap okthuivākahai kayākha lei, ya. Laga zingkumla rārui chieina, kachama mirin jilaga horchap kaji. Kachama, kachama, kachama hāng chi, ya. Yaron ngalābing hi, zingkum 83 mararngaila, ithum marar, ithum kharar vang ithum problem leimana. Zingkum hiyākhali kaji ithum zingkum hi, zingkum vang problem. Kaikhava, zingkum 23, ngalānao kaikha, zingkum 23 li kum shini kapam. Aja kum hāngkha 23, zingkum manhāngkha 23, 23, 23 li 7 years pamkahai. Chikathāla leilaga, then ithumwui kachama mirin nothāra, nothāra jilaga, chi kathar kum karākha chila horchak pamma, pamma, then aja kumma, kachangkhat nothāda nothā ji, ali nothāhailaga, kathara mirin chili okthuisa kaji hi, narao khangazanna iwui. Makathema. Iwui message na. Da naram ningshihaira, naramna hiyākha khamakuili, makuilāk sālala. Naram saikorana. Thāda ringphālāk eina ngarokhui khamiwui vang, kala thāda rākachiplaga ngarai khamiwui vang. Chungkha ningshi, ina khikha mamirarmara, chieina Women Society na shongshokta, pheisā lakh 2 shokkhui. Kha arui chang mamimara pheisā maleimana. Arui ngayā hiya, ithum hi, haokaphok khalei vang ithum hi khangthān khaleina. Chieina arui ngayā hi khangthān atam rākida, henna kahai saikora chili kalākashi lei, kala chili maikashi lei. Chieina mananaila masākapai, chapnaila masā atam atam hi, ithum hi singthilai singsa, chieina ara atam hi, ishiwui host li mikao, ningshihaira, ningshi.